bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogokera butambiri tukolia maine ensa yamone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi Bonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi Naro producer yane mbwati to ande baka somore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga Ndizi TV Ubwansu Gusii. Magoro benki ya yeritko ria Jumanne tariki 15 na ibere cy'omutienyi oikomi omwaka bw'ekiri 2023 omancho muriereri nkwege na ritko ria uri abere ritoere rukegima na nene kwa bere go kwego kya sokubwatia emeroberi onse getaseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii na manga genderete go korekana imeyense ya Kenya kirbono twabere tokubwatira nabasaki baito na go kwariganiria asenchera ere yobwikiranu ere tokumanyebu nabeire kago korekana inyoro na sense moya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News hirio togendere gusanga na boigo kwemanya mange korende ritangani kegima tigaturanyore gatiari ngwari ganerete asenchera ere yobwenge igoti ningendete kumyo kapaka boniga tina watu kwa bako mnomyo kinanche asumasucha Tina bwatu okoboko buneshuja umunyangongo mu mnyoki oganire ko inyorwa ekero litkoria mashujari abere irange agreed that the respective chiefs and assistant chiefs carry out a credible public participation so that we come up with a structure on how this alternative dispute resolution can be effectively implemented in the county. Amaigerio nemerobero yo kugayana makongu ya maremo ase county ya Kisii gokorekana kurawa no mo county commissioner. Tubwatira nebono tutie kurutanira magana torete tokonye county yetu tubwatsi umugavana erindanya nekoreta maendeleo abarai kurwase county ya Nyamira kuborwa kubwatira na sokoreta magendero chingaki Abel Mose achorob no muraibu abarabange asebunge ya Nyamira Ayo munaenda mango mwancho muriereringo kwariganio beko gusangana nchigo ikomero iri ngumanya senchera ere yobwekiranu Petro mukirenero kwene kya chibicha nirio gichawe kira senchera ya bene asense muimenyererio ni goto kubwatirana nere Joshua Auta iri tariane Everline Osero kabana intwego ika omwerio Amayia Ensa ya maso bwekiranu toko ya chaka kurwa se county ya Nyamira abwase MCA bwe wodi ya Mawawa Abel Mose abeire kago chorwa koba umurai bwa bare abange ase county assembly ya Nyamira
Nyamira koira libagaria ye nyagosira Elijah Osiemo uyo renke omu MC bwe wodi ya Amayia uyo beteka gosiria obugima bwaye ase omubasukano bwepara Mosenigo achorwe wetrase kyama kya UPA kibago gekorawa no mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo ase omu MCA omochore Elijah Bere abaga komotogia ase oburai obuyana kumugania koreta obwamate egati yabarai ase county assembly ya Nyamira muri tukorwa ase county yo job mangi nigago toigorera noroboti urwasubwikiranu Omo MC we wodi ya mawawa Abel Mose nigachora gochikoba omurai bwabange ase bunge county Nyamira asara chikoira libagalio yo kabeire omo MCA onyamaya Elijah Osiemo oyo sireti obugima bwaye ase omubasukano omubebwe para Assembly ya Nyamira inche buno moteneneri ose whip ya parliamentary and county assemblies ba party ntwaira kingaki kinyinge kuriya ingora nyare koira ekerogeke kubwatekana no gusira kuri orengeriro majority omweshimiwa Elijah Osiemo igo goikera moisonde igo toko na gwake sabunga ningo kiagara na abange twarenge ase party lakini tokarango mweshimiwa apeli mokaya mose igarenge nomini emyaka 5 na inde agachorwa koba omo MCA naira libagalia bene kuiraneria oborai bwe county Nyamira ne kyama kya UPM ya mono ase okomochora kora ebunge yo buna omurai bwa bange na inde ritangani ngakirenya soitumbi ya mono ase nyincho yobonene bwaye ni chinguru cyae na ikirugike anyare gotoa Kenya sakuru borai namba ya kabiri ngakire umugavana ito His Excellency Amos Nyaribo biamono muni party leader oisaransa muni party na koranga belnero isaine kwa igwa o majority leader kurase party mega yokorokana kubagekana ase bunge county Nyamira kinga kicho muswada bukugane kumurusi omugavana Amos Nyaribo ekerogo naro abwache go cyase aba MCA mo especially county assembly ya Nyamira kisegi cyaborro asinga kie kurumayaga bono gotebanya sai nato yisemiro mongaini kisegi kikinyare kohera eyende tuganite no bomo erinde tokorra wananchi amagendero nasaba barayibonzi bali ase county Nyamira kubwaterana elinde go chikoreta amagenderero ase county eyo igongo boria abashimwa baito bonsipi moseneto minto ngo mogwimene repoito aba MP bonsipi bane ase constituency chitonye naba MC bonsipi tobwaterane bono tutie kurutanira magana tutige kurutana magana torete tokonye county yeito tobwatsi umugavana erindanya ne koreta maendeleo Ensemo ya Elijah Abere oyo regati abarai ase kyama kya UPA nate bambale nobolemu una Abel Mose na chikora asenchera engia bantu mbamwanjete kubwathika negasi abere gagukora na inde gale royo gukyase party garo muigweri na ndago support ye party ebina bye bintu bikoligereri wanga ngora nyare wanchu nabantu bonse ase amosaba achigokora emirimo yaye atabwati bwanchereria bonde bonsi na koreta obomo igonko musaba nganyare gukora emirimo atari kurigereri chipati bunatebire akokora emirimo y'abantu bonsi areto bwamo bonsi ase assembly yeito ya Nyamira ntwabagekana kidogo lakini areta abantu bamo bonsi elinde abetarajengia kurwe executive ekurau no mu governor naba wasiri baye bonsi naba chibo biza bonsi ne assembly yeito ya Nyamira kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbia mono murikeito job mangi asorboti orurikiranu korwase county ya Nyamira togotana nayo nigo togo cyase county ya Kisii wase abagambi korwase binyoro ao meye county ya Kisii nigo litkolera baba bakomerana no mo county commissioner we county ya Kisii Tom Anjere aba wakiri korwase kigambero ya Kisii nabo igo omo land registrar eriogo kwanera emerobero bwente kobeka ase okugayana ebina byamaremo ekerono yarokanire buna amakongu yebina byamarimo aberiga komentakana mono ase county ya Kisii omore oberio yo nigo korekana sama gacho ATC imeyo mocho Kisii muri keto Mildred Momanyi na kiranoro nago twarganiriro roboti urwa senchira yobwagare
abagambi bonsi kurwa ase ebinyoro au kurwa ase county ya Kisii nigo bomerana amono mo county commissioner Tom Anjere omo presiding judge kurwa ase kegambero ekenene asabisi chindemiro amono mo land registrar bwe county ya Kisii imeya ATC na konyora amayigelio igoro yebinna bya malemo ase bono omo county commissioner atebire mbachikubwatira elio kwenekya buna ebina ebikebikengo ke anabire. We have agreed that the respective chiefs and assistant chiefs carry out a credible public participation so that we come up with a structure on how this alternative dispute resolution can be effectively implemented in the county. If we are able to sieve the sentiment, the feelings on how the structure can be put in place, that would be the best way forward. Sila Munyao oyore omo presiding judge nigo akwanira igoro yebina ebyobire ase chief court ase ainekebuna ebina bya malemo kurwa ase county ya Kisii nigo bikorokana koba ebinge nase agania abantu gotiga goiterania amanyinga igoro ya malemo na gosonsorana ase okoigwana. Cases have been taking a considerable amount of time in the courts. Now we need to understand first why. And the reason is that we have a lot of cases in court, especially cases related to land, are quite a big number. That coupled with the fact that the number of judges and judicial officers is small as compared to the number has led to this backlog of cases. We are encouraging communities and people to try and resolve some of their land disputes within their communities. What I would urge communities is this: assaulting your neighbor or a person that you have a land dispute with is not an answer. We have courts. If you have a problem with land, just come to court and have the court resolve that dispute and then respect that decision. Boigon igo asingirana goteba abasubati ngoyego bali amalemo sobo na igo eyotebwene tikoba omuchando. That culture of men holding land by themselves and women not holding land is now changing. So even in Kisii, that culture of women not holding land is also changing. Ase chinga kecho aba chief nigo bagokera egitambukire kyogyo konyora obosemya ase chindemiro chinchira babwenete kubwatya ase gusonsarana ebina bya malemo korwa ase ebinyoro ime batasomirie mangana maya mono namasi ensa maye chindemiro tuorokera ligu muna tokonyara kurikanya na marube oteba bali baraso mugondo yibagwenete kobaro ase chingenjo kyo konyora maybe registration na wana chi titles ekatokora succession letters na mangana mange na boigo chinjira tokonyara gokonyana kugayana chi tofauti chisegi chiri kobaro ogotuomana ao ase chinka. County Commissioner has a very good idea that is now coming to be implemented within our county, especially mangana yokobeka this ADR, the alternative dispute resolution in place ebe implemented diguya tonyore ngatuagaya ni abantu baito batwariro morembe. Kuripotelia egezaseni kya Ndizi TV ili Italiane Mildred Momanye. Mbia mwana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ororo ikiranu chinga kiense ya Kenya igenderete kweroberia iri gochengera omoyega umashuja oyurabe gochengera chitariki emerongo ebere cy'umutinyiga nigo David Nyamache kurwa se kenyorokia amariba iyo gotoka sebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii oyoboigo ore Eyemo bw'abanyankongo kurwa se county ya Kisii anena se gosori yamaminyoko abeirega kwerera igoro yogo tenyora n'abanyankongo kurwa se county ya Kisii nigo abetega ko wakilishense ya Kenya aso mwaka Eyemo chimiki anda merongo 5 nene asama minyoko a East Africa Marathon asaruro kubore gocha serikali ko bainyorane chinga kiechiga bagochengera omuyega umashuja amanke nigo twarganira n'umurikeito Josephat Amisi chinga ki ense ya Kenya geneza kobe kwelgane gochengera litukole mashuja wiki ye abanyangongo mbaro imeye county ya Kisii abataranyira ko bakumenyekana amone serikali nonya chinga kibanyala ko bagakora bya anene sensemo yechigosori
kiswali cyane wono na 1956 ikiye school kaje cyo keseni kasi komika cyo keseni engaki ya marehemu Musa Nyandusi ari ngomoyo ina jagde kiswali cyo keseni kamyo na myo kile Gusii na myo kile Kisumu Eliana kumnya kama mari 3 na mari 6 kurende umunyangongo ningo Samuel Bosire oyole omuliki wa Gusii Council of Elders ligakweranĩria riboria lyo amasuja igagotoka kurua ese kigurupu gete kyakoreire abakenya usabantu bande egasi ebwenerete na indi yagetiro bwimo bwabo bwabeiro buya munabona baremi bakorageria abantu abasigari barende tense ebe police eba machesi abanyagitari abalimu abantu bakorire tigasi mbali nore n'uburayi abantu ba sports abantu abo obara masuja asinse yaito gekokera bakorire abantu egasi enene David Nyamache boigoniganya toko bagakora buya anene ase bro bechigosori na boigo koimokia ebendere ya Kenya ase amamnyoka yanya toko bagakorekana imeyo mocho Dar es Salaam Ensa ya Tanzania mwaka 68 na ina chete Kisumu komnyoka ku Kisumu paka hero na koyona baka kulwaero paka Kisumu wakori ronga bana ambaibere kan Dar es Salaam komnyoka East Africa lobati huko olingo soma Kisii sukuru na ya chete ngumbu komnyoka ende kan Dar es Salaam kurengana David nigatebire emyaka yabo nigo eserikali taringe kobage koenana ebiegwa by'engencho ebikero kende bitale ko bayimokereria ase obugima bwabo bwakira lituko ngaki itwale komnyoka kende ngeitwale kwego onye kwa mnyoka kwa mutamani okwa bwisani usibakuli usikwegi hotel kwarage kende ngeitwale kwego usibiko obokombo ngeitwale kwego David Nyamache ngati y'abanyangongo a Eyemo county ya Kisii abataramanyikana mo ne serikali ase aburiye serikali ne serikali ya county ya Kisii nyarekobe gwesokia nakobubwata okoboko ingana nyarakobe gosegetwa no morugioe igoti ningende to kumnyoka paka boniga tina watu kwa bako mnumyo kinanche asumasucha nanje mbwe to kanyo tonyantin to yo abokoni ikiabali emyaka mbwate yo koyo kabisa boniga ntamina moja na baro bugaki banyari kubarigiriria na baro banyoro bokonyi bwabo na ubagokere amba minyokari abo baringi kuminyoka okobulia wa Samuel Bosire boigongo chiase serikali weterase ewizara yege corona boigo chigosori nyareko baigosira abanyangongo bunabwo ondale ukibekaiga county government turaire Gusii Kisii na Nyamira impakwate a docket yani a ministry ya culture sports arts n'ebintu bindi a ministry nebwata location y'ekibese egasi yabo number 1 nokuratambwa abantu abali moyo number 2 nokutumia abantu abali moyo esawuli babwato juice mune yama minyoko batureni abantu bahita bake na barabuo batware na basi kuripoteri gatasini kia Ndizi TV kurekenyero kia malibege kutoka Eyemo constituency yenye libali chache county ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi Mbia mwana omurikeito Josephat Hamisi ase oroboti oruru ikiranu amate mokuru ase kenyoro kiabikeri location ya Mochengo wodi ya Nyacheki ebunge abasime county ya Kisii ni gobono eganetie obokonyi eryo kumokonyera omusa obo omwana obo musae b'emyaka 35 oyobeire kagotwara oborema ase egeka k'emyaka 30 korengana ne amate nigo mwana oyabetega kuiborwa usumusa oyabetega kuiborwa karibia korende agachaka kore marago ikabono ase arense yoboteneneri bwangi nakoro nabono nigo basabire gokonywa muri keito dipo nasanya namange
Eyamate Eyemo ase kenyoro kiabi kelimo chengo ni geligetio bokonyi gocha sumwonobo aselieta Eliud Nyakundi oyo tali kwenyara gwetera oborema asegeka gwetani emyaka 30 bono agakina buya kerachi kobanga kya gutara akabanga ngutara ari ogoika gati kabiri agachaka kobanga ngo kulindia arari atari kwenyara buya ibo akaira nanse bona gwitiro kuri na kuri kwa yanse no kubagura kuri kagara kalinga kamagoro magoro ya kalinga kamana mamuro chaliga keralinga kamagoraya bona bo botari bwaje bukaba ngambo tari kunyara akabuko na kubagura bona ncheke nasogete iga umwana oyo yo balenga na kuro na sokoro ya nare ngoro renga ki kera sokoro ya ye kisakwa okuri ange myaka 7 umwana ona watu muchando manene kubwatikana no gusira kwa mamo mwabo karo umwana moke nigo yamwirete gutigara na babo mwabo Rose Nyakundi oyubono obeire negetire kenene asokumurenda kubwatikana no kwenga kwe myaka nere kobomogotu asira agatika umwana wiga uras urobo umurema agatigara uyuru umwana mama bona mama obeire ka gutinda nere garwarete tari kwenyara igacha karwara agacha na bitali kaya na bitali to kanyarbono mwana yo no mulema nere no na arwarete nere ta kunyara kumurinda tukora tumutika iga tukumutika sama boko yikamati bono nigo banyara gusanga ngati yemechande family yo gendrete gwetera aso gwetenera bokonyi butayo korwa ase serikali ukoragera kari kunyara kuragera kubiki ndagera gitumunu bya kobishiti kigara ga gutenge cyo koboke kare ka goja kubika munu yaitikire ya yegire isoko toka chingo ko cya jirenza nabachiku mu roli gerete tari kunyara kuri bono mwana na wade mechando unalega mbure kare ature na bara ature sika kigara kwa gura ngora nabana ka bakore ka guturo ekare atumu na wango nyana ki abana bali muri sika myaka mara mwana uriwe osochire nyama tarana nyama makoreke mumuhire bwanga nyomba koreke asoye nyomba chinga kiechechio boigo nigo batebanga asensemeyo babere bagotema chinchera ao kurende tibaranyora obokonyi teri konyalikana singenjo okubuguri kwaja kokubukurito nande bona no chikuragire nanye ne pikipiki mo beke moire pikipiki ko jayaligere yabora ngakibona umuntu oyo likamana turabuguri bona nyambara buge ko babere gasengo zajina na bakanyore pikipiki ribege yare ko chakobuguri yabo boli chibese chinyingi chibese jiko kurwa baka muna bona chinga kurwa bakurira gusenya machi nyamachi kurwa baka nyamachi mata nande nani umwana muno yobaka sometimes ingusumbu ale njara bona nyora ngateri kunyalikana Eyamate Eyemo gaka Nyakundi nigo yaruro gusaba kwa bene guchese serikali asebaburiria barai ao konyara gwesokia ili banyare gusira eyamate ywe asobo ko ngubwe ale mere tana konyara bokonyi bondo bwenzi kwa serikali umwana ujo igagaki gusenere nanyore chinguru agara nere gusenanyore obokonyi kumuna abandi bakonyora nere anyore chinguru ikiagara abandi nabo bakonyora kibasa muri kiga cyo balema ere tana konyora nyobokonyi bororo kiagara okonyi mbora abandi nkwego bali nere aso asense moya bale mabu onyora kibese gusento nyore kibese icho tumugurire ebintu buno moito tumugurire moito bwetandarwa namba abu mwabo nere nari aranyora chinguru guse nabwene nabera tokene chi stress jonse chibwatera nitibwetera umwana waje gagwete akamutikira umwana uyu yinko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV kuruase ward ya Nyacheki egotoke bunge ya Bobasi imeye county ya Kisii elietaria nendipon asanya Miamono morikeito dipona sanya se oroboti ororo ikiranu abanyakonda korwase county ya Kisii nigo baganiria serikali ya county akobaka na chibesa chiabo ekyo chiteneniri batanya wakanwa kurengana nabo nigo babegete kinase kigambiro akorende nigo batararura matunda yekinekyo ase boigo batebire gosebaganirie batebire buna serikali onterigo chikobakana nigo bagocha koimukia egetambukiro ko ase amabokabo tuachire koti koria ekoti nyare gotokonya etenenie procurement process yo chikogora chi document tware korwa chiyo chikokore gasi ya yo monto yomo awo chikokore gasi as Kisii County as a kere constituency you want to take contract kiana na chega bana ya Kisii kose system ya Kisii takitokobeka gotokote baiga abantu bonse pi
1,000 contractors ase ngito na liberalized economy wawenda kwa ulibaga ba participate oyo konyore gasi anyore oyo tari konyora tanyora tamanya kwa kontiba sa chiabo tukabike kina ekutie tokonye egera bakana aso gukumi goito ase rero igotubwate ngana de county ya chire egocha kurwa maaki ase koti n'abantu mba kina ngetegererwa ritukuri egoro bato ete ode goteba ngekai kini gete ruchi tariki isano ibere umutinyi wogucha era ntobeke ode nde ya sati buto wa chensi bamenye gotoa richi tanda chikari kugurwa tare 19 tuakanire ekora bagotoya oda ibindi bitara iguru byonse. We as the Lake region, we are behind the Kisii Contractor Association, and we are going to post this as as an agency. Kwa hivyo watu wa Kisii Contractor Association, Secretary General, the Chairman, the Lake region, bro, we are behind you, and we are advising all the 14 governors in the Lake region, please advise the Kisii County governor. Last week, but when we were supposed to get the orders yesterday, the Attorney General from the Kisii County government came and they went to bed with the judge who was supposed to give the orders. He pushed for 2 hours. We were waiting as petitioners. For 2 hours, they were with the Attorney General. Later on, he gave the orders that the file will be listened to on 7th November. We have done the county attorney. We have done the application today because this is a matter of urgency. We have done the application today. And again, the judge has given us that this file is going to be listened on 19th. We are saying in this country, where is justice? Where is justice to the people who are suffering outside there? We are saying this, we will fight to the last bit of our lives. And we are saying we want justice in this country. Omwanchi omurigereria inegatiari na kwariganiritia semese Amayia yense masenchera ere yobwikiranu korende amange no chikonyora sobwikiranu nainde chikoraga chensa isato yendra goto kobwatie merobero yonse asensemo ya Facebook otonyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyarwetera Ndizi TV News Petro Mokeira nere ne kiachipicha neriogi chiago ikeire asensemo imanyererio nigo twabwatirana nere Joshua Auta eri tariane Everline Osero twaro burigerirwa robia.